Widih, widih, lihat teman-teman, ada mobil. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Widih, widih, ada mobil tank baja teman-teman. Lihat mobilnya, keren sekali. Ayo kita kumpulkan. Widih, ini juga mobilnya sangat keren teman-teman. Mantap sekali. Wah. Wadidaw, ini truk kontainer teman-teman. Lihat, keren sekali, berwarna merah. Mantap sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan, kita masukkan. Lanjut kita cari lagi teman-teman. Wow. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Wow, ini mobil truk. Wah, keren sekali. Lihat, mobil yang sangat bagus. Mantap teman-teman. Ini ada lagi mobil truk berwarna kuning bercampur hitam. Keren sekali teman-teman. Wah, mantap. Lihat, keren sekali. Ayo kita masukkan teman-teman. Widih, widih. Ini ada lagi mobil truk lagi teman-teman. Wah, mantap. Mobil sangat keren. Ayo kita cari lagi teman-teman. Apakah masih ada banyak mainan? Wadidaw, ada lagi mobil balap teman-teman. Lihat, mobil balap berwarna oranye bercampur putih. Keren sekali teman-teman. Lihat. Ayo kita masukkan. Wadidaw, ini mobil balap juga teman-teman. Berwarna kuning. Bercampur hitam. Ada nomornya, nomor 13. Mantap. Ini lagi mobil balap berwarna kuning teman-teman. Wadidaw, keren sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Hey. Lanjut kita cari lagi teman-teman. Widih, widih. Ini ada berbagai macam bus teman-teman. Ini bus Lani berwarna kuning. Keren sekali teman-teman. Ayo kita masukkan. Dan ini bos Gani teman-teman. Wow. Keren sekali. Mantap sekali teman-teman. Ayo kita masukkan ke keranjang. Dan ini bus Rogi teman-teman. Wah, keren. Mantap sekali. Dan ini yang terakhir, bus Tayo teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Lanjut kita cari lagi teman-teman. Widih, widih. Ini ada lagi mobil truk molen teman-teman. Lihat. Wow. Sangat keren truknya teman-teman. Wow. Mantap sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wow, keren sekali teman-teman. Widih, widih. Mantap sekali. Wadidaw, ada lagi teman-teman. Eksavator, mantap sekali. Ayo kita kumpulkan. Widih, ini mobil truk box teman-teman. Mantap. Keren. Ayo kita kumpulkan juga teman-teman. Wow, ini mobil derek teman-teman. Wah, mantap sekali mobilnya. Ayo kita kumpulkan juga. Widih. Widih, masih ada lagi teman-teman. Ini mobil polisi berwarna hijau. Wow, keren sekali teman-teman. Mantap sekali. Ayo kita ambil teman-teman. Widih, widih, ini mobil polisi lagi teman-teman. Berwarna merah. Wow, mobilnya sangat keren teman-teman. Ini juga mobil polisi. Warnanya merah juga teman-teman. Wah, mantap. Keren sekali teman-teman. Wah, wah, ini mobil apa teman-teman? Wadidaw, keren sekali. Ini mobil balap teman-teman. Lihat. Mobilnya sangat keren. Wadidaw, warnanya warna oranye teman-teman. Mantap sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Ini lagi berwarna kuning mobil balapnya. Keren teman-teman. Wow, mantap sekali. Lanjut, ini yang terakhir berwarna hijau muda teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Wadidaw, ini ada mobil Jeep lagi teman-teman. Dan mobil truk tambang. Ayo kita ambil mobil truk tambangnya teman-teman. Wadidaw, lanjut kita ambil lagi ini mobil Jeepnya teman-teman. Wah, keren sekali. Mantap.
Lanjut kita cari lagi teman-teman. Widih. Ada lagi teman-teman. Ini mobil balap. Mungil sekali dan lucu teman-teman. Wah, mantap. Ayo kita kumpulkan juga teman-teman. Ada juga pesawat jet teman-teman. Wah, keren sekali. Dan ini Iron Man teman-teman. Wah, keren. Warnanya warna merah. Mantap. Dan ini Spider-Man teman-teman. Wadidaw, keren juga teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Widih, ini Ultraman berwarna biru. Wah, mantap sekali teman-teman. Lanjut kita cari lagi teman-teman. Widih. Ada juga balon berwarna-warni teman-teman. Kita ambil juga. Ayo, kita letakkan di sini teman-teman. Wow, mantap teman-teman. Widih. Lihat kita mendapatkan berbagai macam mainan.